Dameni debata nasumurung sian saluhut roha imana mangaramo tiak ka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Horas madihita ka manginang. Mulia tema di Tuhan. Boy musehita ka manginang marsaor di mingguta di Arianon jalahatani debata managabe jamita dihita saluhut na imasian psalmen bidu sia puluh pitu mamuka ayat sada rodi ayat 12 manang sa bidu asahu jahau matu hita salutna kamanginang. Jehovah do raja marulupulup mata noon marlas ni roha ma pulo-pulo aka nalani obun jalaha holomon mariput ipot humaliang ibana hati goran dohot uhum ojahan ni habangsana api marlalan di jolona mardalan di jolona mangaton akka alona humaliang disodangi akka hilap nado portibion jadi lalo-lalo tanoon marnidasa malalado akka doluk songon patis maradopon bohini Jehovah maradopon bohini Tuhan ni saddo tanoon dibaritahon akka langit do hati goranna jala sude akka bangso marnida hamuliaonna ikkon tarurak sogot sude akka sisoba aji-ajian akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan ikkon marsoba tu ibana do sude akka dibatasi leban di begesiod doi jadi marlas ni roha ma marulop-ulop ma akka boru ni juda alani panguhummu ali Jehovah ai hodo ali Jehovah nasuntibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtudoho sian nasa debata sileban hamu ali akka nama kaholongi Jehovah sai hagigihon hamu ma najat ibana do siramoti toddini akka naniasianna sai paluaun nado nasida sian tangan ni parjahat sai tarsabur do hati uron di partigor lasni roha diaka naujur marroha marlasni roha mahamu aliaka partigor di bagasan Jehovah jala puji hamu ma guarna nabadiai ima sahat ni hatani debata di minggutta sadarion amanginang ima minggu eksaudi. Dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Dohot tema ni minggu Tuhan adalah Raja Jehovah do Raja. Dia mu akan manami dongan nahina holongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus molo di habatahon sudedo halak bata anak dohot boru ni raja molo di habatahon sudedo hita sudedo halak bataki anak dohot boru ni raja jala luar biasa do yang go filosofi ni halak batakon namat do sude anak dohot boru ni raja masai malodo nama bayani tutua puta
si julu-julu tubuh mai nama bahe ni halak bata saluhutna ima akka ana dohot boru ni raja. Molo didok raja ya pangatusion ni raja ya, ima pemimpin ni sada bangso manang sada negara. Jadi kon sangap do rajai jala ikon dengkat do inganan na. Sangap do rajai jala ikon dengkat do inganan na. Idona takas terida di habatakoni terlumu bima diaka ulau nadatna terida do sudi akka ana boru ni rajai. Makanya mulu adong akka ulau ni halak bata akka parhata manang protokol saidido doi kan edo dihamu akka raja nami nahu parsang api hami hudul mahamu diinganan nahu huparade hami ninna dihamu raja ni tulang ngami dison mahamu hudul dison mahamu raja hula-hula nami suang songoninang akan asing molohamu akka pangula hurian nami parhalalu nami inna boru nami berek kamu mainganan hobar tu akka parhaladu nami kan itu lihat kamu minum minna memang sifata diba dia akka di baulaon kan itu adong sudi akka inganan nama asai denggan alai ulu do lupa di parade inganan tu akka pangula ni huria sifata bingung do iba mengalui hudulan kan itu akka pengalaman maun sifata diba kan itu sebagian dari kegiatan kaulaon napi natupani di adatta. Dia mau kamanami nanami dongan nahina holongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus jala ikon marsi pasanga paddo yang gua karaja. Manang songo dia pe haraja onnai ikon sangap do ibana. Jala ikon diparsangapi ibana do dongan naraja. Manang songo dia pe haraja onnai. Mulu songon di perkembangan di zaman sonarion ya, raja pemimpin di sada bangsa negara manang presiden ya, songon presiden tama mulu laho borhat ibana tu sada bangsa manang negara manang songo dia pe bangsa nai negara nai bangsa negara na maju manang naso maju pe ikut denggado ibana ditamue. Presiden kita kalau pergi walaupun bangsa negara yang paling maju sekalipun dia akan disambut dengan sangat baik. Ido rajai diparsangapi ibana do sangap do ibana alai ikon parsangapon na do dongan na raja suang songoni nang mulu adong akka pemimpin presiden na asingi naro tu Indonesia manang sia dia pe ibana ikon denggado ditamue di negara ta marhite presidenta na perpudion mulut abereng kan itu berpiga-piga negara denggado luar biasa dengan kehormatan na perpudion rodo presiden ni Perancis dohot ibu negara daido alani dihamu akka manami nanami dongan nahina holongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus ikon masih pasanga paddo alai molotai data bereng di perkembangan di zaman sonarion ngadong pergeseran muluh widahami
nunga hurang be sangap nama si pasangapani. Adong do hatani gait madohono nate mungkin ya canda-candaan mungkin ya batoe mana moluhita tapola mahuai molo tulangi terlabat pai maun nadi molo hula-hulai pe terlabat ikon pai maun nadi kan itu ya. Itu mungkin ada ya, ada gaib na mungkin na hea tapi giat. Yang go hula-hula yang go tulangi terlabbe pe mana songon dia pe ko pai maun nadi. Alai molo sian hatai molo taparohao kan berarti dang dihargai pe nang pe ibana songon sahala hula-hula manang tulang contohna rupane. Suang-songoni nang diaka parsaoran, diaka punguan. Ngagabi sarita na somal tabigion. Hasangaponi. Olo do ukuran nagabi materi. Olo do ukuran na igabi hamoraon. Di sada parsaoran, di sada punguan. Anu mata mulai to kinai ma dang rodo pe amani si adunangin na alai mana na namora to kinai mata mulain na alai ala napugo si bana nang penunga oppu ibana toy mata mulai ma mandapoti ma aka natarlabat inna. Ini bisa menjadi realita di bagasan nguluta sinuaingon. Hasangaponi nung abe diukur sian materi, sian hamoraon. Puasa songoni, isi nama bay ni. Mulau mamereng dengakan namorai nama bay ni. Tonggo hita sadiri na. Nama bay ni saya dong do memang hala sifatan na dong mabuat-buat roha kan itu. Saya dong do de bahala mabuat-buat roha. Habis asitong na ramong kidang songoni pangiduan ni nasidai. Dang adong hasalan, dang adong kurang na molo pe adong dihita, molo pe mamora sasahala, denggad de. Ala ini hudok matuhita salut na kamanginang unang ngorui hasangapemi. Unang hita sadiri na mangurui hasangapatta. Hasangapota, jala mulo dia kana mamura pe. Hamuliate umma hamoromi, tong ma persangabi saluhutna. Ido rajai, ido mabain akana denggan, ido mabain akana uli di parsaorata. Jala ido maloni aka oputta si jolo-jolo tubui, mabai songoni asa pajupang lasni rohai. Asa pajupang nadenggani haulioni di tonga-tongani ngoluni jolmai. Alani dihamu akamanami inanami nahina holongan di bagasan guare Tuhatta Yesus Kristus. Jadi di bagasan turpuk tahun mulu pe kita saluhun nakalak bata akana dohot boruni raja alai yang go dido marhiti hatani di bataon di bagasan hatani di bataon di batat taido raja sian saluhut akka raja ibana do rajai raja dari segala raja. Ay molo hita nakaning maradopon nakadongat tajolma boy do hita ka raja alai molo maradopon debata ibana do rajatta saluhutna. Dialah raja dari segala raja. Hita do akka jolmana manang hita do bangsonai. Jala di dodo marhiti hatani di baton marlas ni roha masa luhutna. Marlas ni roha masa do tanoon.
Idona di hati dakon par pesalmen di bagasan turpuk taon. Ala pargugo naso hatu dosa dorajat tai. Marhua sodo ibana di saluhutna. Jala di bagasan hati goran dohot uhum do. Nagabe ojahan di habang sanai. Jala di haholong ibana do. Akan namang ulahon. Hati goran. Na makagigihon akan najati. Ido bain marlas ni roha ditogihon di son sadok akan naporsyai. Karena Allah kita adalah Allah yang maha kuasa. Yang menguasai seluruhnya. Gumogo do ibana sian saluhud akka debata silebani. Gumogo do ibana jalasa guru di ibana do saddo tanoon. Ido makana di bagasan turpuk taon marlas ni rohama hita saluhutna. Alani dihamu akka manami nanami. Adong piga-piga nabui taida marhite turpuk taon buasa ikon marlas ni roha hita dirajat tai di debata nagabe raja di hitai na parjolo nabui taida ima ala hati goran dohot uhum nagabe ojahan di habang sana. Molo di ayat sadai marulupuluk ma tanoon di ayat 2 hati goran dohot uhum ojahan ni habang sana. Obun jalaha holomon maripot-ipot humaliang ibana. Hati goran dohot uhum ojahan ni habang sana. O masada nama baik kita marlas ni roha. Karena Allah Raja kita itu memimpin dengan keadilan dan kebenaran. Hati goran dohot uhum do ojahan ya bangsa. Nalapatan narajat tai manggonggomi marhite hati goran dohot uhum. Oman nama bain sonang bangsonai hita kana porsea. Molo disada bangso ka manginang sonang bangsoi molo diulahon hati goran dohot uhum di tonga-tonga ni bangsoi. Masyarakat akan menjadi bahagia baik hidupnya kalau keadilan dan hukum ditegakkan dengan baik, dengan benar. Ido ban makana di dikon nakaning di bagasan turpuk taon marlas di roha do marolopolop do. Ala ibana mangulahon hati goran dohot uhum. Nagabe ojahan di habang sanay. Ay mulo pe godang akka masyarakat, godang akka bangso sonari susah. Marukil. Ado nga kahapuguson dot akalan asing. Karena kebenaran, keadilan, hukum itu tidak ditegakkan. Alanikon marlas ni roha do hita. Ala diulahot debatado hati goran dohot uhumi. Jala di do di ayat 10 sada do ayat 12. Seitar sabur do hati yuron di partigor. Las ni roha diakka na ujur maroha. Marlas ni roha mahamu ale akka partigor di bagasa jahuba jala puji hamuma guarna nabadiai. Ala diulahon debata tai debata partigor dohot siulauhum alani holong do rohana. Di pasu-pasu ibana doakan namang ulahon hati goran dohot uhumi. Alani ko tahaholongi ma hati gorani. Tahaholongi ma uhumi. Akan aporsea ikut do makaholongi hati goran dohot uhum. Hidup dalam kebenaran
dan menjalankan hukum atau aturan dengan benar. Ido nekko diulau naka na porsiai. Ayang go di bagasan pardalanin ngulutta kamanginang godang do uhum, godang do ruhut nekkon si padalanotta. Ido molo taulahon uhumi aturani dohot denggan ima hati gorani. Di tonga-tongani keluarga ya, uhum nasotar surat nih. Adong uhum natar surat, adong uhum nasotar surat. Dia do nagabe nekko diulahon natoras. Tentu tanggung jawab mangajari akayanakonna. Ahado ulaon tanggung ulaon ni akayanakon maparsangapi natorasna. Ido uhumi, ido aturani. Nang dia kapar sa orat tape. Di ngolo ni akalingkungat tape, parngulon ni dihita di tonga-tonga ni bangsot taon. Ada hukum-hukumnya, ada aturan-aturan na nang di tonga-tonga ni parhuriaut tapi adong do aturan na saluhud na. Ido na mangatur kon na sa denggan saluhud na di bagasan hati goran dohot uhum naikon di padalan. Adong do na mangatur kon saluhud na yak kamanginang. Adong be na mangatur kon dia naik kon siulahonot ta songon natoras nakaning di tonga-tonga ni keluarga songon nakayanakon di tonga-tonga ni keluarga. Taulahon madohot denggan hobar tunaung di pasahat akaulau tabi. Mari kita lakukan, kerjakan apa yang telah diperintahkan untuk kita kerjakan, yang menjadi tanggung jawab bagi kita masing-masing. Ido nama bandenggan saluhut nai diulahon dohot denggan akaulaon na pinasahat tu ibana hobar tu uhumi di bagasan hati goran. Ay jud nama besiga kan ido kamanginang dang diulahon ulaon na alay ulaw ni hala dia toy diulahon itu nama besiga. Mulu marhubas contohnya songoni kan, ada orang kaulau ta kan itu. Yang membuat jadi repot kan kalau dia nggak kerjai kerjaannya, tapi kerjaan orang diurusinya, mabai gaur do songoni jut-jutan. Alai marhiti hatan ini baton diajari manang tuhita. Asa taulahon ma hati gorani, taulahon ma uhumi dohot denggan. Akan namang ulahon hati goran dohot uhum ido na dihaholongi Tuhani. Ala ido nagabi ojahan di bagasan. Habang sanay. Alani akan manginang. Songod dia hita asa arga hita diadupan ni debata. Imam mulu taulahon hati goran dohot uhumi. Ima nama baik kita dihaholongi jal arga diadupan ni debata. Yang go diadupan ni dongat tajol maragam do penilaian kan itu. Songonak kaning mima sangap hala alani nadong di bana. Alai yang go nagabi ukuran di debata. Asa dihaholongi debata hita asa arga hita diadupan ni debata molo taulahon hati goran dohot uhumi. Jala unang pula mabiar hita, unang pula gabiar sakrohatta kamanginang. Molo piadong na taida, di bagasan ngulut taon, akan aso mangulahon. Hati goran dohot uhumi, bui, songon na tabu tabereng uluna. Kita jangan bersedih, kita juga jangan menjadi patah hati, kalaupun itu bisa terjadi. Karena Tuhan akan bekerja dengan adil. Itu kan. Tuhan melakukan di dalam keadilan dan kebenaran.
Alani unang pola marsak kita, unang pola gabi mabiar kita molo pe adong nataida di bagasan pardalanan ni ngulut taon dito ngatong ani sadok ngulut taon. Adong nalipe, adong nasotikos, adong agkaulaon na naso denggan, naso di bagasan hati gorani. Konporsia do hita, nama ngula do debata marhiti hati goran dohod uhum. Napadua hon maka manginang nabui buasa ikon marlas ni roha hita di bagasan ngulut taon. Debata nagabe rajata ala ibana do pargogo na sohatu dosani. Mulutaida ayat 3 rodi ayat 5 songon sada na pabuah hodoi na patuduhon balgani haguguon ni debata tumibul do ibana sian saluhut na adong di portibion jala tumibul do ibana di do sian akka debata silebani. Ya Allah yang Maha Kuasa yang menguasai segalanya yang ada di tengah-tengah bumi ini. Ayat Turuzot 1 ayat 5 ini. Jadi lo ayat dapat siap oleh tumibul situ yo siap nasa debata sileban. Oh malas lo kata kami. Lagu guna suatu satu yang berdebata lain. Sumur untuk ibadah siang saluhut naik. Alani dan mabiar kita di bagasan mulut tahun dan mabiar kita molon mengadibatan nagabi rajata mengaduki saluhut naik. Gumubo di batang siang hagugon narong di portibio. Alani konporsian do kita. Padahal yang tahun di bagasan hati gorong dohor hukum sinakani. Nanti ragam akan namasa nabui mamaluhi nagabe aluhida laho mangdahon hati gorong dohor hukum sinakani ikon porsian kita naikon kurukan itu kita jalan ibana gumo siap salutna mana isite alota dan kumukui sian ibarata mana semua dia kita adui anggo dewata naikon makhluk ibana paduan kita alani unang masaku monotero pergumulanmu di bagasan mulut ada pergumulan di tengah-tengah ini jabuta. Ada pergumulan di tengah-tengahnya kapal karyawan. Ada pergumulan di tengah-tengahnya parsawarata. Di konforsia itu kita bermogo dari batata sian saluhut naik natuga memenuhi kita apa kita sian ada pergumulan lain di jabuta di parkaryawan di kapal parsawarata. Alani bertaruh di bagasan rohata bahwa saya akan mampu menghadapi semuanya karena Allah saya adalah Allah yang maha kuasa yang mampu untuk menolong saya. Alani mulutnya doang karena masih di bagasan mulut tak menginang mulungnya semua ini prinsip di bagasan mulut dan akani ada pelibatan untuk mengikuti kita. Bagaimanapun beratnya gelombang kehidupan kita harus tetap tenang. Kita harus tetap tersenyum. Karena kita yakin kita punya Tuhan yang akan menolong kita, yang akan membantu kita mengatasi segala pergumulan kita. Siapapun yang menjadi lawan kita, apapun yang menjadi pergumulan situasi kehidupan kita, saya mau sampaikan kita harus tetap tenang.
kita harus tetap tersenyum menghadapi semuanya itu, karena kita akan kuat. Tuhan kita yang menguatkan kita, kekuatannya melebihi segalanya yang ada di bumi. Dapat kuli maka bangunan nabuhi taidan di bagasan mulut tahun di loko birano di dewataro akka nanya siana jala palona siataka tangan perjaka dido yai satu hamu ali akka nama kaholongi jahoba saya hakiki pun hamu manajat ibana do siramoti todi di akka nanya siana saya paduon na do nasida siang tangan ni perjaka buasa dapat kuli maka manginan buasa malas roha kita di batatai negara rajat Allah di kamu di batalo kita di ramu di batalo kita jalan di padua ibana do kita siap akka tangan ni perjaka dia akan memberkati kita, memelihara kehidupan kita dan lepas membebaskan, memenangkan kita dari segala bentuk kejahatan dari orang-orang jahat. Alaya do salah tadi do nakani kamu ada kana malu jauh lagi di kamu menajati membenci kejahatan. Ini yang harus dilakukan supaya kita dapat menerima segala berkat dan pemeliharaan Tuhan di dalam hidup kita ini. Mulut apa kawan bibir teh akan menghina Allah dan tarjal rohani dewata akaulau kejahatan. Tak tarjal rohani dewata akaulau kejahatan. Mulut yang siang bibir. Allah tidak pernah mentolerir perbuatan jahat. Dia akan memberi hukuman kepada setiap orang yang berbuat jahat. Jadi itu dari bayi yang dibahas untuk tahu rasa malas roha kita. Asa dapotan pasu-pasu kita siap dewata. Asa unang tahu-tahu naga wanita hati tertinggal tadi pun hanya beri jalan hati jiwa kaca ini. Hanya ini hati jiwa deh. Muncul mana ini tahan itu. Hanya hati ini. Unang gawe jauh mana ini. Nada hati dia untuk harap suami dan menjadi dia umami ini menakan nam suami tetap kita senyum, tetap kita tenang. Allah yang mau baca atau naik dah didiut hidup di bagasan asal terpasuh asal diramoti kita di mana kita malas roha di bagasan asal marhide marah balas kerokan marah pasu-pasu negosiasi. Amin.